Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakatututaka e dua na komiti ena palimedi se Privileges Committee na nona vakacegui vakawawa o Ratu Naiqama Lalabalavu me rua na yabaki. Toqai tale ga ena itukutuku ni loma ni gauna ena vakacegui kina, sega ni vakatarai me butuka mai na loma ni bai ni palimedi, okati kina na valenivolavola ni to ni veisaqa. E laveta cake na nona itukutuku se point of order ena yakavi edaidai o Ratu Isoa Tikoca ena ito ni veisaqa me baleta na vakatulewa ni komiti ni bisinisi ena kena sega ni vakadonui na nona mosoni me baleta na nodratou a sega ni duavata kei Aiyaz Sayed-Khaiyum. E tukuna o Ratu Isoa ni a vakatututaka na nona mosoni me vakacurumi ena ituvatuva ni nodra saumi taro ena Vakaraubuka na lewe ni palimedi se order paper. Ia mani tukuni vua nikua mai na komiti ni bisinisi ni sa sega ni qai vakadonui na mosoni oya. Tukuna o Dr Jiko Luveni na sipika ni boselawa ni na veiveisautaki na ituvatuva ni vosa, vaka kina na nodratou veitalanoataka tale ga na tikina oqo na komiti ni bisinisi, ka sa vakadeitaka ni na okati ena order paper ni mataka. Eratou a dabe vata edaidai na komiti ni Kuila ka liutaka o Iliesa Delana. E sa vakalailaitaki na iwiliwili ni Kuila e vakatulewataki ena kena droini ki na 47 mai na 1400 e ciqomi. Tukuna o Ted Kay e dua na kena dau ena droinitaki ni Kuila ni dodonu me rawarawa tu ga na kena droinitaki ka tabaki kina na veika e kilai tani kina na noda vanua. Ia ena vakarautaka tiko e dua na, ena gauna lekaleka mai oqo na komiti oqo e dua na website ena mona livaliva me rawa tale ga vei keda na lewe ni vanua me da digitaka kina na Kuila ni matanitu ni bera ni vakarewataki ena vula o Okotova. Ki na qito, e sa tavoci edaidai ena Royal Suva Yacht Club na Skipper Cup ni 2015. 12 na timi era na veiqatitaka tiko na bilo oqo ka namaki me sa na tekivutaki ena mua ni macawa oqo. Rau na calidi tiko ni mataka ena 6 na kaloko ena yakavi o Naitasiri kei Nadroga ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.